Bismillah, vessalâtu vesselâmu alâ Rasulillâ. On sekizinci Quralay faciası bütün milletimiz içün büyük bir faciadır. Bu belâ ve imtian iç unutulmayacaq bir belâdır ve imtiandır. Bütün halqımıznıñ vucudı ve bedeni, er bir üceyresi nesillerce boyunca bunı hatırlayacaq. Çünki bu yara bugün-de-bugün qan tökmekte, qanay. Duşmanımız asır, asırlarca boyunca belli, ruslar, bizni yoq etmege istediler. Amma ve lâkin, Allahnen, Allahnıñ izinnen biz tirindik, mücadele ettik ve mücadele etmektemiz. Ve bu yolunda devam etmek kerekmiz. Elbette ki, imannen. Elbette ki, işançnen. Elbette ki, umutnen. Ve elbette ki, beraberlikte. İnşa Allah, adalet öz yerini bulacaq. Aq öz yerini bulacaqtır. Allahım, ya Rabbim, Vatanımıznı azat etmege ve bunı körmege bizge nasip eyle. Allahım, ya Rabbim, azat ana yurdumızda yeni nesillerni yetiştirmege nasip eyle, ya Rabbim. Duşmanlarımıznı yeñmege nasip eyle, ya Rabbim. Amin.